Pemphero ndi kulumikizana pakati pa ife ndi Mulungu. Ifeyo kuti Mulungu atimve ndi zosavuta. Chifukwa chani? Mulungu amaziwa china chilichonse. Tisanapemphere amakhala kuti aziwa kale zimene tikufuna. Ndeno communication ya ife kupita kwa Mulungu ndi yosavuta. Komano vuto ndi communication yochoka kumwamba sopano, yochoka kwa Mulungu kubwera kwa ife. Imeneyo ndi imene pali vuto. Ambiri mwa ife sitimamva zimene Mulungu akutiyankhula. Mulungu amatiyankhula tsiku lina lililonse. Olo pano pachonchi Mulungu akutiyankhula, komano sitikumva. Mulungu amatiyankhula ndi mzimu wake. Kodi mzimu wa Mulungu umapezeka kuti? Mzimu wa Mulungu umapezeka mu mtima wako. Ndi chifukwa chake zanazanali kapena mawiki atha onsewa timanena kuti upange zoti mzimu wa Mulungu apezeke mu mtima mwako, ndiye kuti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu.